Marko unu, Juan Bautista ta prepará e kaminda. E prinsipio di e evangelio di Kristu, e Yu di Dios. Manera ta pará skibí den profeta Isaías, Mira, mi ta manda mi mensahero dilanti di bo kara, kende lo prepará bo kaminda. Bos di un ku ta sklama den desierto, Prepará e kaminda di Señor, hasi su berehanan stret. Juan Bautista a paresé den desierto, predikando un boutismo di repentimentu pa pordon di piká. I henter tera di Judea tabata sali bai serka dje, i henter pueblo di Jerusalèm. I nan tabata wòrdu batisá dor di dje den riu Jordan, konfesando nan pikánan. I Juan tabata bistí ku un paña trahá di lana di kamel, i tabata tin un faha di kueru na su sintura. I e tabata kome tirakochi i miel di mondi. I e tabata prediká bisando, Despues di mi ta bin un ku ta mas poderoso ku mi, i ami no ta digno pa bùk i lòs e strèp di su sandalia. Ami a batisá boso ku awa, ma e lo batisá boso ku spiritu santu. E boutismo di Hesus. I a sosodé den e dianan ei ku Hesus a bin for di Nazaret di Galilea i a wòrdu batisá dor di Huan den Jordan. I mesora ku el a sali for di awa, el a mira e shelunan ta habri, i e spiritu ta baha manera un paloma riba dje. I a sali un bos for di shelu, Abo ta mi Yu stimá, den bo mi tin goso. I mesora e spiritu a mand'é den desierto. I el a keda kuarenta dia den desierto, i a wòrdu tentá dor di Satanas. I e tabata huntu ku e bestianan di mondi, i e angelnan tabata sirbié. Hesus ta yama e promé disipelnan. I despues ku Juan a wòrdu kohí prezu, Hesus a bin Galilea proklamando e evangelio di Dios, i bisando, E tempu ta kumplí, i e Reino di Dios ta serka, repentí i kere e evangelio. I ora ku e tabata kana kantu di laman di Galilea, el a mira Simon i Andres, ruman hòmber di Simon, ta tira reda den laman, pasobra nan tabata piskadó. I Hesus a bisa nan, Sigui mi, i lo mi hasi boso bira piskadó di hende. I mesora nan a laga e redanan para i a siguié. I ora ku el a kana bai un poko mas leu, el a mira Santiago, yu hòmber di Zebedeo, i su ruman hòmber Juan, kendenan tabata den boto ta drecha nan redanan. I mesora el a yama nan, i nan a laga nan tata Zebedeo den e boto ku e sirbidónan kontratá, i a siguié. Hesus ta saka spiritu impuru afó. I nan a yega na Kapernaum. I mesora riba dia di sabat el a bai den snoa i a kuminsá siña e hendenan. I nan a keda asombrá di su siñansa, pasobra e tabata siña nan manera un hende ku tin outoridat, i no manera e eskribanan. I nèt na e ora ei tabatin den nan snoa un hòmber ku un spiritu impuru, i el a dal un gritu, bisando, Kiko nos tin a hasi ku bo, Hesus di Nazaret? Bo a bin pa destruí nos? Mi sa ken bo ta, Esun Santu di Dios! I Hesus a reprendé, bisando, Keda ketu i sali for di dje! I e spiritu impuru a bent'é abou i a lag'é ta trèk di steipi, i ku gritu duru el a sali for di dje. I nan tur a keda strañá i nan tabata diskutí nan ku nan, bisando, Kiko esaki ta? Un siñansa nobo ku outoridat? Asta e spiritunan impuru e ta ordená, i nan ta obedesé. I mesora e notisia tokante di dje a plama tur kaminda den henter e distrikto rònt di Galilea. Hesus ta kura hopi hende. I mesora despues ku nan a sali for di snoa, nan a bai den e kas di Simon i Andres, huntu ku Santiago i Juan. Awor e suegra di Simon tabata ta drumí malu ku kentura, i mesora nan a papia kuné tokante di dje, i el a bin serka dje, a koh'é na su man i a lant'é, i e kentura a lag'é i el a kuminsá sirbi nan. I ora nochi a sera despues ku sol a baha, nan tabata ta trese serka dje Tur esnan ku tabata malu, esnan ku tabata poseí pa demoño. I henter e stat a aglomerá na e porta, i el a kura hopi hende ku tabata sufri di tur sorto di malesa, i a saka hopi demoño afó. I e no tabata pèrmití e demoñonan papia, pasobra nan tabata sa ken e ta. Hesus ta hasi orashon na un lugá solitario. I mainta trempan, ora tabata skur ainda, el a lanta, a sali pafó i a bai na un lugá solitario, i tabata hasi orashon einan. I Simon i su kompañeronan a bai busk'é, i nan a hañ'é i a bis'é, Tur hende ta buska bo. I el a bisa nan, Laga nos bai otro kaminda, na e statnan serka aki banda, pa mi por prediká ayanan tambe, pasobra ta pa e motibu ei mi a bin. I el a bai den nan snoanan, den henter Galilea, i tabata prediká i saka demoño afó. Un hòmber ku lepra. I un leproso a bin serka dje i a rog'é i a kai na rudia su dilanti i a bis'é, Si bo ke, bo por hasi mi bira limpi. I yen di kompashon el a saka su man i a mishi kuné i a bis'é, Mi ke! Sea limpi. I mesora e lepra a kita for di dje i el a keda limpi. I el a spièrt'é striktamente i a mand'é bai mesora. I el a bis'é, Mira pa bo no bisa ningun hende nada, ma bai, mustra bo mes na e saserdote i ofresé pa bo purifikashon loke Moises a ordená komo un testimonio pa nan. Ma el a bai i a kuminsá proklamá esaki tur kaminda i a plama e notisia di tal manera ku Hesus no por a bai públikamente den ningun stat mas, ma tabata keda pafó den lugánan desierto, i nan tabata bin serka dje for di tur parti. Marko dos, Hesus ta kura un paralítiko. I ora ku el a bolbe Kapernaum, algun dia despues, nan a tende ku e tabata na kas. I hopi hende a bin huntu, asina ku no tabatin lugá mas, ni sikiera banda di e porta. I e tabata papia e palabra ku nan. I nan a bin, i a trese serka dje un paralítiko ku kuater hòmber tabata karga. I komo ku tabata imposibel pa yega serka dje pa motibu di e multitut, nan a kita e dak kaminda e tabata, i ora nan a kibra habri un buraku, nan a baha e kama ku e paralítiko tabata drumí ariba. I Hesus, mirando nan fe, a bisa e paralítiko, Mi yu, bo pikánan ta pordoná. Awor tabatin algun di e eskribanan sintá einan, i nan tabata rasoná den nan kurason, Pakiko e hòmber aki ta papia asina ei? E ta blasfemá! Ken por pordoná piká si no ta Dios so? I mesora Hesus, sabiendo den su spiritu ku asina nan tabata rasoná den nan mes, a bisa nan, Pakiko boso ta rasoná den boso kurason tokante di e kosnan aki? Kiko ta mas fásil pa bisa e paralítiko, Bo pikánan ta pordoná? òf pa bisa, Lanta i kohe bo kama i kana? Ma pa boso por sa ku e Yu di hende tin outoridat riba tera pa pordoná piká, el a bisa e paralítiko, Mi ta bisa bo, Lanta, kohe bo kama i bai bo kas. I mesora el a lanta i a kohe su kama, i den bista di tur hende el a sali bai, asina ku nan tur a keda strañá i tabata glorifiká Dios, bisando, Nunka nos no a mira algu manera esaki. I atrobe el a sali bai kantu di laman, i henter e multitut a bin serka dje, i el a kuminsá siña nan. E yamada di Levi. I ora ku e tabata pasa, el a mira Levi, yu hòmber di Alfeo, sintá den ofisina di belasting, i el a bis'é, Sigui mi! I el a lanta i a siguié. I a sosodé ku e tabata sintá na mesa di e kas di Levi, i hopi publikano i pekadó tabata kome huntu ku Hesus i su disipelnan, pasobra nan tabata hopi i nan tabata siguié. I ora ku e eskribanan di e fariseonan mira ku e tabata kome huntu ku e pekadónan i publikanonan, nan a bisa su disipelnan, Pakiko e ta kome i bebe huntu ku publikano i pekadó? I ora Hesus a tende esaki, el a bisa nan, No ta esnan ku ta salú mester di dòkter, sino esnan ku ta malu. Mi no a bin pa yama e hustunan, sino e pekadónan. Pregunta tokante di yunamentu. I e disipelnan di Juan i e fariseonan tabata yuna. I nan a bin i a bis'é, Pakiko e disipelnan di Juan i e disipelnan di e fariseonan sí ta yuna, ma bo disipelnan no ta yuna? I Hesus a bisa nan, Esnan ku ta atendé e brùidehòm ta yuna anto miéntras ku e brùidehòm ta huntu ku nan? Tanten ku nan tin e brùidehòm huntu ku nan, nan no por yuna. Ma e dianan lo bin ku e brùidehòm lo wòrdu kitá for di nan, i e ora ei nan lo yuna riba e dia ei. Ningun hende no ta usa un lapi di paña ku no a krem, peg'é na un bistí bieu, sino e lapi ta trèk kita for di dje, e nobo for di e bieu, i e sker ta bira pió. I ningun hende no ta pone biña nobo den saku di kueru bieu, sino e biña ta hasi e sakunan rementá, i tantu e biña komo e sakunan ta bai pèrdí, ma biña nobo hende ta pone den saku di kueru nobo. E Yu di hende ta Señor di Sabat. I a sosodé ku e tabata pasando dor di e kunukunan di maishi riba dia di Sabat, i segun ku nan tabata sigui nan kaminda su disipelnan a kuminsá kita e tapushinan. I e fariseonan a bis'é, Mira, pakiko nan ta hasi loke lei no ta pèrmití pa hasi riba dia di Sabat? I el a bisa nan, Nunka boso no a lesa kiko David a hasi ora ku e i esnan ku tabata huntu kuné tabata den nesesidat i a haña hamber? Kon el a bai den e kas di Dios den e dianan di suma saserdote Abiatiar i a kome e pan konsagrá, loke lei no ta pèrmití pa ningun hende kome sino solamente e saserdotenan, i a duna esaki tambe na esnan ku tabata huntu kuné? I el a bisa nan, Sabat ta poné pa hende i no hende pa sabat. Asina ku e Yu di hende ta Señor, asta di sabat tambe. I el a bolbe bai den snoa, i aya nan tabata tin un hòmber ku un man seku, i nan tabata ten'é na bista pa mira si e lo a kur'é riba sabat, pa nan por a akus'é. I el a bisa e hòmber ku e man seku, Lanta i bin para meimei aki. I el a bisa nan, Lei ta permití pa riba dia di sabat hasi bon òf hasi malu, salba un bida òf mata? Ma nan a keda ketu. I despues di a wak nan tur ku kara drabiá, tristu pa motibu di e duresa di nan kurason, el a bisa e hòmber, Rèk bo man. I el a rèk su man, i esaki a bira bon atrobe. I e fariseonan a sali bai, i mesora nan a konsultá ku e herodianonan kontra dje, kon nan lo por destruí. Un multitut grandi ta sigui Hesus. I Hesus a retirá ku su disipelnan bai laman. I un multitut grandi for di Galilea a siguié, i tambe for di Judea, i for di Jerusalèm i for di Idumea, i di e otro banda di Jordan i e besendario di Tiro i Sidon. Un multitut grandi a bin serka dje, ora nan a tende kuantu kos e tabata hasi. I el a bisa su disipelnan ku mester tin un boto poné kla p'e, pa motibu di e multitut, pa hendenan no pusha pret'é. Pasobra el a kura hopi hende, asina ku tur esnan ku tabatin aflikshon tabata pusha bini riba dje pa nan por a mishi kuné. I ki ora ku e spiritunan impuru mir'é, nan tabata tira nan mes abou su dilanti i tabata grita bisando, Abo ta e Yu di Dios! I el a taha nan striktamente pa nan no bisa ken e ta. Hesus ta nombra e diesdosnan. I el a subi bai riba seru i a yama esnan ku e mes tabata ke, i nan a bin serka dje. I el a nombra 12, pa nan por ta huntu kuné i pa e por manda nan bai prediká, i pa tin outoridat pa saka demoño. I el a nombra e diesdosnan, Simon, na kende el a duna nòmber Pedro, i Santiago, yu hòmber di Zebedeo, i Juan, ruman hòmber di Santiago, na kendenan el a duna e nòmbernan Boanegres, ku ta nifiká yunan di strena, i Andres, Felipe, Bartolomé, Mateo, Tomas, Santiago, yu hòmber di Alfeo, Tadeo, i Simon e kananeo, i Judas Iskariot, kende a traishon'é tambe. Hesus i Belzebul. I el a bai den un kas, i atrobe multitut a halglomerá di tal manera ku ni pida pan nan no por a kome. I ora ku su mes hendenan a tende di esaki, nan a sali pa busk'é i a koh'é bai kuné, pasobra nan tabata bisa, Su kabes no ta bon. I e eskribanan ku a bin for di Jerusalèm tabata bisa, E ta poseí pa Belzebul, i e ta saka demoño pa medio di e prensnan di demoñonan. I el a yama nan serka dje i a kuminsá papia ku nan den parábola, Kon Satanas por saka Satanas afó? I si un reino ta dividí kontra su mes, e reino ei no por keda pará. I si un kas ta dividí kontra su mes, e kas ei lo no por keda pará. I si Satanas ta lanta kontra su mes i ta dividí, e no por keda pará, ma el a yega na su fin. Ma ni un hende no por a drenta kas di e hòmber fuerte i plùnder su propiedat, si e no mara e hòmber fuerte promé, i e ora ei e lo plùnder su kas. Di bèrdat mi ta bisa boso, tur piká lo wòrdu pordoná na e yunan di hende, i kualke blasfema ku nan papia, ma ken ku blasfemá kontra spiritu santu nunka lo no haña pordon, ma ta kulpabel di un peká eterno, pasobra nan tabata bisa, E tin un spiritu impuru. Hesus su mama i ruman hòmbernan. I su mama i su ruman hòmbernan a yega, i pará pafó nan a manda yam'é. I un multitut tabata sintá rònt di dje, i nan a bis'é, Ata bo mama i bo ruman hòmbernan ta pafó ta buska bo. I el a kontestá nan, bisando, Ta ken ta mi mama i mi ruman hòmbernan? I el a wak rònt, i a laga su bista pasa riba esnan ku tabata sintá rònt di dje, i a bisa, Ata mi mama i mi ruman hòmbernan. Pasobra ken ku hasi e boluntat di Dios, esei ta mi ruman hòmber i ruman muhé i mama.